Aqyuif nyir yawqha navluf dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif khawfni ngaq nae par yamawr joer nga, aqyuif nyir deuq le arlawq. Heujeq mircif khawfni ngaq nae yamawr joer-awr nae, nymrcif khawfni ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Aqjeq mirnae nar, nymrcif nar, aerle nar, aqnyir saqlaq daeq lar hawr-eu, aqnyir saqlaq ma ardeuv aryamq pyeuf mae arlawq. Aqjeq mirnae aqyawfnyaf-euq sheuqghae zaqguq hawr nae heu-anr sharnoeq hawma garkawv tafler-awr nae arlawq. Aqyawfnyaf nae kav ngar ngar aqjeq-anr taelar nga laer aernar, aqyawfnyaf heu jawr, maqjawr-aq arlawq. Hawjeq media paw, social media nae tafler-awr nae, jawrlawq ka ir-eu laer tserma ir kar taq nae jawr-a lawq. Aqyawfmaf yaqguq smr-aq arlawq, วัยรุ่น media paw mrluf arlawq. Teumirnae aqyawfmaf iqnan ni irkaq mirnae nymrcif laqkav nar ngaq nae yamawr joer nga lawq. Laqkhaq caer mae aqyuif nyir deuq-anr tiqkawv lof par yamawr joer mirnae, sheuqghae yaqguq aryamq hawr-eu heu-anr sharnoeq hawma laer yawqjawr navluf cantae cantae hawnaeq laf, aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif nar, yawqjawr navluf saqlaq ma ni ni heughaq nae tae yamawr joer mae laer heughaq laer khawfni noeq paq. Awqni Miqyaer guiqlanq baqdanae yamawr joer nga aqyuif nyir deuq. Ghawqmya pov arlawq. Ngaq maeqpyawq tae yamawr ma ur laer khawf noeqler paq. Aerkhawfni cantae cantae hawnaeq laf guiqlanq huiqma arlawq. Hawjeq aerle nar, aqnyir saqlaq daeq lar nar sheuqghae pardmq nae arlawq, tafler-awr nae aqyawf nae kav lafkhoer janrluf mae arlawq. Nar aqnyir saqlaq ma deuv nar beu heu-anr sharnoeq hawma laer nae aqyawf khawqkawr tiq hmq nae yurlaf-anr nae tiqkawv lof ja sawr mae lawq arlawq. Nymrcif nar arlawq, ngar hawjeq lawq, guiqlanq dawq arciv paw paw laeqhmq laf-awr nae aqyuif nyir nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf gharduq arlawq. Nymrcif ghawqni tiqkawv lof par yamawr joer jeq pyeuf ma arlawq. ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ဒီညလည်း ကျွန်မလည်း ပြန်တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်။ မနေ့ညတော့ တကယ် ကျွန်မရဲ့ အစီအစဉ် live အစီအစဉ် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီညကကျတော့ အမှန်တမ်းပြောရမယ်ဆိုရင် ဒီလူငယ် ဆရာဒန်ယေလရယ် ဆရာမအဒိုရယ် သူတို့ရဲ့ live အစီအစဉ်ပေါ့နော်။ ပုံမှန်အားဖြင့်ပေါ့ ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ သူတို့နှစ်ယောက်ရဲ့ live အချိန် ဖြစ်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့ ကျွန်မက ဒီည ဒီအချိန်မှာ လာပြီးတော့မှ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများနဲ့ လာတွေ့တယ်ဆိုတော့ သူတို့နှစ်ယောက်က ဒီ social media နဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့ ပိုပြီးတော့မှ သင်ယူဖို့အတွက် အချိန်မှာကို ရောက်နေတာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ဒီည ကျွန်မနဲ့ တွေ့ရတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဝမ်းသာပါတယ်။ ရက်စင်နဲ့ ပြန်တွေ့ရတဲ့ ဝမ်းသာပါတယ်။ အမြဲတမ်း ဒီ ကျွန်မတို့ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းမှာပေါ့နော် ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အသံကြားရတာ မကြားရတာ ပြီးတော့ ခွန်အားပေးတယ် အားပေးစကားပြောပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ရက်စင်တိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒီညပေါ့ ကျွန်မ သူတို့က ခွန်အားယူဖို့ရန်အတွက် နှုတ်ကပတ်တော် ပြင်ဆင်လာတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပုံမှန်အားဖြင့်တော့ ဒီ live လွှင့်တဲ့အချိန်မှာပေါ့နော် ဒီကျွန်မရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဘုရားသွန်သင်တဲ့အရာကို ညီအစ်ကိုမောင်နှမနဲ့ လာပြီးတော့မှ တဆင့်ပြန်ပြီးတော့မှ ဝေငှတာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်း ပြောချင်ပါတယ်။ ဒီထက်မက ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ဒီမှာ ကြည့်နေတဲ့သူ ရက်စင်နဲ့ ကျွန်မလည်း ပိုပြီးတော့မှ တော်ပြီးတော့မှ ပိုပြီးတော့ ဘုရားသုံးတဲ့လူလည်း ရှိမှာပါ။ အဲ့ဒီအတွက်လည်း ဝမ်းသာပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဘယ်နေရာမှာပဲ နေနေ ဘယ်နေရာမှာပဲ ရှိရှိပေါ့နော် ဒီ ကျွန်မတို့ ကယ်တင်ခြင်း သတင်းစကားကို အချိန်တိုင်း နေရာတိုင်းမှာ ယေရှုခရစ်တော်က လူတိုင်းကို ချစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဝေငှရတဲ့အရာက ဘယ်ဟာနဲ့မှ တန်ဖိုးဖြတ်လို့မရတဲ့ ကြီးမားတဲ့ အခွင့်အရေး မဟာအခွင့်အရေးကြီး ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf khawfni laqkhaq caer mya de arlawq. Nymrcif nar arlawq, video yawnymr nymr laer haw khawf maqjav arlawq. Heujeq ngar ghaq ya-euq garkawv arlawq, yurlaf-awr nae aqyuif nyir deuq nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma arlawq. Heu nar Yawshawr Yaerbof laer kur arlawq, aqyuif nyir yawqha navluf siqnya mae arlawq. Yawshawr Yaerbof heu nar hawq geu sanqbof nae arlawq, ghawqmya pov arlawq, heujeq tiqdeuq lawr nar, aqkaq yawoer deuq nae janrtaq-euq, yawoer nae boftaq-euq, tirghanr tirnanq yawoer deuq nae gui nar awqdzaeq, tiqdeuq lawr nar hanqgur nae guiqjawr taq mirnae hanqgur nae awqdzaeq mya laer khawfni aer mae arlawq. Nyiq hmq nmr yawmuiq mae arlawq, nyiq hmq nmr gui nya nar khawf muiqdzaeq siq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf ghaq bifmawf mya arlawq, yawoer khawfni muiq-ar, yawshuif heu hawq geu sanqbof yaerbof khawf muiq-a arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr keuv-awr nae ghaq yur-eu laer khawf ni ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Yawshawr yaerbof yaerbof parduq heu nar arlawq, yaerdawq kawqnymr khawf yurle nya mae aqyuif nyir deuq arlawq. Heu tiqdeuq-anr tiq yar baf arlawq aqyuif nyir deuq, baf-eu jeq maqtaeq nae baf panmaeq gawr nae yaerbof yawoer nar jaceuq hawr dawqdaq nyiq hmq laer arlawq. Heupov ABS 3 hawq jawrle deuq yeur nae of-ir deuq jirjawr mae arlawq. Teumirnae yawshawr yaerbof heu nar, guir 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 nar-awq guir nya lar mya aqyuif nyir deuq, teu nar jir maqsaq ya arlawq. Teumirnae yaerbof heu Miqyaer yaerbof yaerdawq heu khawf ni gawr nae ghaq yur-awq laer ghaq bifmawf uqtaf, maqjav nar khawf ni yaerdawq kawqnymr oe nae yurle nya mae laer aqyuif nyir deuq bisiq bigaq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif nar tiqpov taef-aer lawq aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Ghawqmya pov lawq, hawjeq yawqjawr dawqcar nyiq ter narhaq-eu jeq jav mae laer aerkhawf ni, nymrcif nar arlawq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma de arlawq. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq ngaq nae nymrcif laeqhmq laf garkawv nar aqjeq garkawv nga laer aer nar arlawq, hawjeq hawpyawq hawr-eu hawkhaeq par hawsher laer, garkawv heu nar arlawq, yaerdawq kawq-eu tif parduq lafkhoer nae yurlaf-euq garkawv pyeuf mae lawq. Garkawv heukawv nar jawrdeuv, hawjeq aqyawf-euq garkawv 58 arlawq, yaerdawq kawq tif parduq lafkhoer nae 58 arlawq, hawpyawq hawr-eu hawkhaeq par hawsher laer garkawv nae tafler-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Heugar yaerdawq kawq tif parduq heu yeur nae ghofler deuq khawf jawr mae arlawq. Teumirnae hawpyawq hawr-eu hawkhaeq heu par hawsher laer aer ngae arlawq, aqduimaf hawpyawq yawqha hawjir jar nae hawr-eu hawkhaeq lawq, aqcawq hawkhaeq beugar jeq nga aqyuif nyir deuq arlawq. Jeq nga laer maqngeur beugar nga lawq, hawpyawq hawr hawkhaeq beugar-eu. Teumirnae aqduimaf ghawqmya pov lawq, yawqha haw-eu tsaq mae, yawqha nae ngaeq-eu tsaq mae, yawqha hawkhaeq nae nar dawqtawv tsaq jir mae laer lawq, noeq deuq khawf jawr nae nyaefcuf taq-ir dir maqpyaeq deuq khawf ni jawr mae lawq. Nar teumirnae arlawq aqyuif nyir deuq nymrcif nar tiqkawv lof ja sawr ma. Sheuqghae yaqguq aryaq heu-anr sharnoeq haw ma laer aer-eu lof-aer, nymrcif hawnmq nar-awq ni yaqguq deuq khawf anr nar khawf ni sharnoeq kar-eu. Hawr nae aqda aqma deuq arlawq, maernmr cawq deuq arlawq, nymrcif hawnmq yawqha navluf aqduimaf tiqkawv lof-aer yaqguq aryaq-awr heu-anr sharnoeq haw ma, aryaq heu nyiq hmq-anr tiqkawv lof sharnoeq kar-eu aqyuif nyir deuq, heu-anr sharnoeq haw ma laer hawpyawq hawkhaeq garkawv nae tafler nae tiqkawv lof aqdui-aq sharnoeq kar ma, sharnoeq le ma lawq. Nar teumirnae haigar bi hawmawf nya arlawq, nymrcif hawnmq aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif lar-ir smq gar hawnmq nymrcif deuq, heugar tsawrhaq nyiq ghaq, arbar-eu bar nar, aqda saqlor guiqlanq dawqmaeq gar jawrnar nga nar yawqjawr narhaq narhaq-eu jawr deuq nar, arbar heubar mawrhaw maeq arlawq, aqda saqlor khawf heubar dawq-anr mae, ngar ngeur nan ghaq ya lar mya lawq, arbar bar. Heugar heu tsawrhaq-eu nyiq ghaq arlawq, yawqha jirjav nae nar yawqha tsaq nga aqyuif nyir deuq, aqyuif nyir deuq aqjox haw nya. Nawq nae haw ngae beu aqgeu hmq nga teu. Tiqpov taef-aer beuq laer haw ghae nar nawr-aq, kov khawf kov laer tav laer siqlar nga lawq. Nar nymr par haw-awr nar khawf ni ghoeq lof khawf dov-aq. Nar, tsawrhaq heu nyiq ghaq arlawq tiq ghaq tiqjeq dzaq-aer nae haw nae, khoerghaq nar khoerghaq jawr paw nae khoerghaq hawkhaeq nae haw nar beu kov arlawq, laer kov laer bof dzae daq mirnae lawq lawq. Nar heughaq hawkhaeq nae haw nar jir ghoeq laer bof dzae daq nga teu. Nar nyiq ghaq luf hawkhaeq khoer laeq mae laf laer nar, maqlaeq yar aqyuif nyir deuq. Hawkhaeq lawr. Nymrcif ngaq nae paq par janr taq aqyuif nyir deuq mawrlar maqsiq arlawq. Hawsher arlawq. Nawr aqgeu paw nae haw nar aqgeu paw tsaq-ir. Khoer paw nae haw nar khawf ni khof, heu paw nae haw nar khawf ni ghoeq laer lawq. Nar, nawq nae haw, ngaq nae haw ghoeq-a ler, ngaq nae haw khof-a ler, maqngeur-a ler ghoeq-a ler, maqngeur-a ler khof-a ler, maqngeur-a ghoeq-a nar, pyaer nga lawr. Nawr, yawqha heughaq jawr paw nae nar ghoeq, heughaq jawr paw nae nar khof mirnae, arlawr pyaer nae, ok, arsaq saq-aer ngae, nawr paw nae lar nae haw sher. Arlawq, le nae haw-aer nar, ngeur nga ngeur heu-aq khof nga. Khoer paw nae haw nar, ngeur nga ngeur heu-aq ghoeq nga. Arsaq saqler ngae tsaqler mae. Nawq hawkhaeq nae haw nar khawf ni tsaq-eu laer, ngaq hawkhaeq nae haw nar khawf ni tsaq nga laer lawq. Teumirnae hawpyawq hawr hawkhaeq teu par hawsher lawq. Jawrduq jawryar yapar-awr nga iqnyir deuq aermawf jeq. Yawqha nae noeqtaq-eu lof-aer taef maqngeur-eu, heu paw nae hawnar-euq ghaq tsaq lor, paw nae hawnar-euq ghaq nyir tsaq mae lawq. Hawpyawq-awr hawkhaeq teu caevpar hawr nae hawsawr nar, tiq ghaq tirghaq gardzaq ghaq kawv jav teu tiq nga, ghovshaw nya jeq ghaq nga. Teumirnae arlawq, nymrcif hawpyawq-awr hawkhaeq-aer nae aqdui-aq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Heu ghoeq hawkuf aqgeu tsaq nar nyiq hmq luf tsaq mae le iqnyir deuq. Hawkhaeq aqgeu paw nae hawgawq aqgeu paw tsaq mirnae nyiq hmq luf tsaq mae arlawq. Nar teumirnae arlawq, hawpyawq-awr hawkhaeq aqjeq ghae-eu aqjox-aer yapar-eu laq? Aqjeq mirnae yapar-eu laq? Aqjox-aer yapar-eu laq arlawq. Hawpyawq-awr hawkhaeq parnya ni siqnya paq-aer ghae-eu jeq jav nga iqnyir deuq. Nymrcif tiqkawv lof-aer sharnoeq lafkar-eu lawq. Heu-ar sharnoeq hawma laer aer lof lawq. Yaqguq aryamq khawf ngeur, heu-ar sharnoeq hawma laer aer lof-aer, hawpyawq-awr hawkhaeq parnya ni siqnya paq-aer ghae-eu jeq jav. Lormav deuvma 12 deuv yaf 15 lafkhoer lof-aer aertaq-euq mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer ngoer caw-awq. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer nya-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer ngoer caw-awq. Aermawf-eu jeq-aq, laqkhaq caer ngae yaq-anr khawfni laqkhaq caer caw naeq-awr, noeqshaq ngae yaq-anr khawfni noeqshaq caw naeq-eu heu, arlawq, aqyawf duimaf aqyuif huiqjeq pyeuf nga. Yaerbof lafkhoer lawq, Lormav 12 deuvma 12 deuv ghaq 15 heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae hawpyawq-awr hawkhaeq parnya ni siqnya par ghae-eu jeq gar nae arlawq, aqdui-aq tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Dzawgeuf tif, arlawq, tsawrhaqzaq yawqha-anr haw-eu tiqjeq, aqcawq-anr dar-eu tiqjeq jav-eu beugar-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha-anr haw-eu tiqjeq, aqcawq-anr dar-eu tiqjeq jav-eu beugar-eu mae. Tsawrhaqzaq arlawq, yawqha-anr haw-eu tiqjeq, yawqha yawqha haw-eu tiqjeq, aqcawq-anr haw-awr nae dar-eu tiqjeq laer beugar nga. Yawqha yawqha haw nar lawq, hawqshaq gaqlar paq-aer yawduima haw nya tiqdeuq jawr-a. Arni aqcawq-anr dar keuvlar nar hawqshaq gaq jir maqanr ni darcaev-eu tsawrhaq jeq jawr-a. Iqnan arlawq garkawv kawv aqgar mawrlar nga laer aer nar, aqduimaf yaerbof tiqkawv lof-aer gui-a kar gui kar-eu lawq. Lurkaf deuvma 7 deuv yaf 36 nae 38 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Paqliqsaer tiq ghaq Yeqsur-anr kur-awr, aqyawf nae-aer hawq bidzaq tafle-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur Paqliqsaer khoerghaq-euq irkanr ir-awr, hawqjawq jawqluf-eu mae. Meuq khoermeuq-eu lafkhoer zaqmiq aqbur tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, iqbaxzaq tiq ghaq mae. Yeqsur Paqliqsaer-euq irkanr hawq dzaqluf-eu mae laer yasiq ngae, tsir yawshawr danq-anr marcaf cafpyur ciqlaf-awr, Yeqsur-euq narkhan paw aqkuir-eu dawqpae yawf-awr ngoerluf-eu mae. Myavbir Yeqsur-euq aqkuir-anr jav-aq-awr, aqyawf-euq uqduq-euq tsavkanr nae siqgui naeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur-euq aqkuir-anr maeqshaw shaw shaw-aer yawshaw jeq laefnaeq-euq mae. Yawshaw jeq laefnaeq-euq mae. Heugar kawv kawv nar arlawq, Lurkaf deuvma 7 deuv yaf 36 nae 38 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf mae. Heugar hawkhaeq beugar-eu deuq jav arlawq. Yeqsur jawr nga, Paqliqsaer, Yeqsur Paqliqsaer irkanr jawr, irkanr hawq dzaqtaf ir mirnae Paqliqsaer jawr nga. Nar yaqmiq bur-eu ghaq laer lawq. Yaqmiq bur-eu ghaq laer, yaqmiq bur-eu ghaq laer jawr nga. Yaqmiq bur heughaq nar arlawq, Yeqsur Paqliqsaer irkanr hawq dzaqdzaq ler-eu laer yagaq nga. Hawq dzaqdzaq ler-eu laer yagaq ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur jawrgar le-awr, aqyawf lopyur maercaf arlawq, lopyur marcaf tiq hmq ciq-awr nae tsir yawshawr her ciq-awr nae Yeqsur jawrgar le nga. Yeqsur jawrgar le nar aqyawf maeqshi paw nae le jir maqngeur nga lawq. Iqnyir dov nar-anr paw nae le-awr Yeqsur-euq aqkuir-anr tsir yawshawr her saevdav naeq-awr nae arlawq, aqyawf ngoer ngoer Yeqsur aer-eu nga. Nar, Yeqsur aqkuir aqyawf tsir her saevdav naeq-awr nae ngoer aqyawf maerbir-anr gaq-aq gaq-a lawq. Iqnyir dov nar aqyawf tsavkanr nae siqshawr nae Yeqsur arlawq, nar aqyawf ngoer ngoer-aer tsavkanr nae siqshawr nae tae maqngeur, maeqshaw shaw nae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq. Yeqsur arlawq yaqmiq aqbur heughaq aqyawf-anr tov janrlar ngae tiqjawr arlawq, hawkhaeq tsawrhaq smr ghaq nar hawkhaeq smr jeq dovlar nga lawq. Yeqsur hawkhaeq nae tiqjeq hawr nae, yaqmiq aqbur hawkhaeq arlawq hawr nae Paqliqsaer. Nar-aq, yaqmiq aqbur ghaq heulof jan-eu gar Paqliqsaer ghaq aqjox noeq nga laer nar arlawq, Lurkaf deuvma 7 deuv yaf 39 nae 40 lawq. Khoerngae, Yeqsur-anr kur-euq Paqliqsaer khoerghaq khoer-anr yamawr ngae, nuirmanq lafkhoer noeq-eu, tsawrhaq heughaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq tsawrhaq ngeur-eu law nar, aqyawf-anr toeqciv luf-eu aqsurghaq la? Aqjox-aer ghae-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq la laer khawf siqnya taef-a. Teughaq iqbaxzaq tiq ghaq beu nae, teughaq iqbaxzaq tiq ghaq beu nae, khoerngae Yeqsur aqyawf aernaeq-eu, Sirmoq-or, ngar nawq-anr tiqdawq aernaeq mawfnya. Sirmoq aer-eu, Saqlaq-or aer-awq. Arlawq, haeq-eu gar, Paqliqsaer-eu ghaq aqjox noeq nga nar, aqyawf garkawv heugar ya hawmawr nmr nga lawq. Aqbur khoerghaq lar-or-awr nae Yeqsur-anr tir yawshawr saevdav naeq-awr nae shiqshawr, maeqbir shiqshawr maeqshawr shawr shawr ngoer nmr. Nar Paqliqsaer ghaq yamawr ngae tiqjawr, khaqmae nae nmr maqngaeq dov nga arlawq. Nuima lafkhoer noeq nga. Paqliqsaer ghaq nuima lafkhoer aqjox noeq nga laer aernar, tsawrhaq heughaq paqmar dir Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq pyeuf lawr nar, aqbur ghaq aqjox ghae tsawrhaq laer siqnya mae. Hawr nae, aqjeq mirnae nga nar, aqbur heughaq iqbaxzaq tiq ghaq beu. Aqyawf nuima lafkhoer noeq, arlawq, khaqmae nae ngaeq nmr maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni ghawqmya pov. Aqcawq-anr maqngaeq gar nae, maqngaeq dov gar nae, maqjanr dov gar nae, nuima lafkhoer nae noeq-euq lawq. Nuima lafkhoer nae noeq-awr nae, heughaq heulof ghae, heughaq heulof aerlar, heughaq heulof ngae mae laer nuima lafkhoer nae noeq noeq ngaeq deuq, aqsurghaq siqnya nga nar, Miqyaer siqnya nga. Yeqsur siqnya mae laf nar siqnya mae. Aerkhawf ni Paqliqsaer ghaq nae noeq khawf siqnya mae, siqnya mae. Aerkhawf ni Paqliqsaer ghaq tiqjeq mae aernaeq. Aerkhawf ni Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, Sirmoq, ngar nawq-anr tiqjeq aernaeq nya. Heugar nae guicaf nar lawq, Lurkaf sanqbof deuvma 7 arlawq, deuv yaq, Lurkaf sanqbof deuvma 7 deuv yaq, 39, 40, arlawq, 40 nae guicaf ghae nar Yeqsur yawjeq majeq dawq aertaq, Sirmoq, ngar nawq-anr aernaeq nya. Yawjeq majeq, tsawrhaq tiq ghaq jirjov 500 byav daf nga. Jair tiq ghaq, jair tiq ghaq nar yaerbof lafkhoer jawr 50 byav daf nga laer aertaq nga arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq 500 byav daf-awr, jair tiq ghaq 50 byav jirjov daf nga. Aerkhawf ni tsawrhaq khoer nyiq ghaq jirjov coeqkhof maqanr-eu mirnae, 50 byav coeqkhof ghaq khawf 50 byav maqanr, 500 byav coeqkhof ghaq khawf 500 byav maqanr-eu mirnae, jirjov jov naeq-eu yawsanr ghaq jeq aernaeq nga nar, aqyawf-anr taqpar coeq, jirjov maqpar coeq-awq-a laer aernaeq nga. Nar Yeqsur narhaq nga, Sirmoq-or, heu nyiq ghaq-anr nae aqgeu ghaq guiqlanq huiqdzaeq dzaeq nmr. Sirmoq jeq aernaeq nga nae nar arlawq, myaqmyaq ni dav-eu ghaq, myaqmyaq ni guiqlanq huiqdzaeq mae, huiqdzaeq mae laer aernaeq. Teumirnae Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, yamir aqbur-eu heughaq iqbax huiqdui dui mr lof khawfni, nymq-mr aqyawf hawsher, ngaq-euq aqkuir-anr tser yawshawr saevdav-awr nae, aqyawf-euq tsawrkanr nae shiqshawr naeq-euq taf, aqyawf maerbir aqyawf ngoer ngoer, ngaq aqkuir maeqshawr shawr naeq nymr keuv maqnaq laer siq. Nawr ngar lar-anr nae aqkuir khawf maqbi diq naeqlaf. Aqkuir khawf maqsiq shawr naeqlaf. Aerkhawfni yaqmir aqbur-aq hawsher, aqyawf-euq tser yawshawr hawr-eu ngaq-anr, aqyawf tsawrkanr nae tsiqshawr naeq nymr keuv maeqshawr shawr shawr jawr. Yeqsur Sirmoq aernaeq ngae tiqjawr arlawq, yaqmir aqbur ghaq Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq arlawq, aqjeq aernaeq nga laer nar, deuv yaq arsaq saq-ir lawq. Lurkaf sanqbof deuvma 7 deuv yaq 50. Khoernar, Yeqsur zaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-eu, Nawq-euq jan-eu jeq nawq-anr bibuq ir-euq mae. Nuisar of lafkhoer of ir-awq. Yeqsur yaqmir aqbur ghaq aernaeq mae lawq. Aqbur-or, nawq-euq jan-eu jeq nawq-anr bibuq ir-euq mae. Nuisar of lafkhoer of ir-awq. Nawq-euq jan-eu jeq nuijan hawr nae nuisar of-eu jeq, haeq-eu nyiq jeq lar nga. Nawq ngaq daefzir lafkhoer iqbaxzaq, iqbaxzaq nawr ngar khawfni iqbaxzaq ngeur ma. Aqshoe Paqliqsaer ghaq aer lof, aqbur ghaq maqmuiq jeq mr-awr nae aqyawf iqbaxzaq beu. Paqliqsaer ghaq maqngaeq khawfni nuima lafkhoer noeq. Iqnan nawq ngaq daefzir khawfni khaqmae nae maqngaeq dov maqdar nga laer-awq. Ghawqmya pov aqdui-aq nuima lafkhoer nae noeq jeq jav. Nar, teughaq yawlaeq yawca mr-eu mirnae, diqsaef khawf-a maer taq, khaqdar naeq-awq maer taq. Aerkhawfni Yeqsur-aq tov maqjar lawq. Arsaq saq-ir ngae-aq, yaqmir aqbur ghaq, Nawr janr jeq nawr bibuq ir-awr nuisar of lafkhoer of ir-awq laer Yeqsur yaqmiq aqbur ghaq-aer naeq mae lawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir-eu lawq, jan jeq hawr-eu nuisar of-eu jeq teu aqsur ghaq bifnaeq nga nar, Yeqsur Kali bifnaeq nya taef-a. Iqnan aqdui ha ghawqmya pov-aer lawq, smrkhoeq khoeq tsawrhaq-anr nyaef mi nar beu, ter ghae diq ghae taef ghae laer ghae mya lawq. Nar ngaq-anr garkawv kawv nya ngae noeqdov lar nya lawq, bar, ngaq da beu, luvsir beu lawr, tarhaq-anr beu lawr. Nar, ngaq da jir aqyawf tsawrhaq-anr maqmuiq jeq mr smrkhoeq khoeq teu maq lawr, arnuiv dawr-eu laf laer teudeuq yanyaef ngae teu nyaef mi le nar jir, ghawqshaq gaq laer ma ngaq-anr ghawqshaq gaq maqngeur nya ngaq-anr iqnan keuvni noeq nya garkawv tiqkawv lawq. Aqjeq nga nar, ngaq ardov-aer lawq, ardov laer khawf ya kur nga lawr, aqyawf arnuiv ardzae dawr mir ardov, aqjox paq nga, arciv nmr garmanr kaq maeq teu nar nmr maqpae ya. Aerkhawf ni, noeq-ir nya ardov heughaq nyaef-aer nae oe-aq le irkanr lawr ngar khoerngae, irkanr ghoflar taq-aer jawr aryamq tsaqler-a. Nar, aqyawf arnuiv ardzae dzaq mirnae aqyawf irkanr mrmyawq khawf anqdzaq hawr nae, aqyawf miqyar khawf diq mirnae nyaef-aer nae oe-aq le. Nar, aqlaf-anr arjeq lafduq her biduq taq-ar nae, tavciqler-anr maqsheuq hae yawkaq-anr lawr, irkanr oe-aer nae, aqda nae narhaq nar, aqyawf-anr diq khawf maqdiq mawf, tiq armyan parlar ghae nawr teu laer khawf ni lawr, armyan pov nar-awq parlar mawf mir-a laer aqyawf jir aqyawf nuima yawf maqghaq ler nya laer lawr. Nar aqyawf-anr hawq bidzaq le, ardov-anr lawr. Nar hawq bidzaq nar ngaq noeq-ir nya iqnan keuvni aqyawf dawq ngaeq ngaeq arnav ngaeq meuq nya maqsiq. Arjeq lawr coer-eu arnav ngaeq nya maqsiq. Aqbur ya or laer ngaq-anr kur-e, aqbur ya laer ardov hawq jir hawq maeq maeq gar nae hawq maqdzaq anr coer nya laer aqyawf lawr. Ngoer ngoer lawr, maeqbi pawf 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 gaq gar-aer khawqmaq-anr gar maeqbi gaq-anr gar ngoer laer mae ngaq-anr iqnan keuvni maqngaer ler nya. Ardov jir ghae mawf mir ghae maqngeur aerkhawf ni, yawqha nuima yawqha maqghaq ler mirnae, nya taq laer aqyawf heulof aer-aer ngoer-a le. Nar, hawq bidzaq khoer hawq khawqmaq gar maeqbi pawf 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 gar gar ngoer-a, ngaq-anr saqgaq laer, iqnan keuvni maqngaer ler nya. Aerkhawf ni nymr-aq parlar nae jawr mae laer yagaq ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Parlar maqparlar khoer-aq, aqdui ha ya noeqcaev gar nae jir ir nga lawr. Ardov aqyawf noeqcaev nar-aq parlar nya nga lawr. Aerkhawf ni, yawqha maqnoeqcaev nar maqpar, parlar-eu yawshaq nga lawr. Nar, iqbax mr-eu mirnae aqdui ha iqbax arpoeq-aq aqdui ha yawqha nae mr-eu mirnae arpoeq-aq ya yaeq nga lawr. Aerkhawf ni, nar tiq hmq, uqshoe-anr Facebook tiq hmq mirdav taq mawr-eu nga. Hawjeq smrkhoeq khoeq mirnae paftawf nae diq-eu lawr. Aqjeq khoeq nga nar lokeu khoeq nga. Nar, aqda khoerghaq arciv yarkhof khawf lar nga hawmawr nae hawq saqgaq nya nar nga nar, hawgar comment khawf bof nga lawr nar bof lar khoerghaq aqjeq boftaq nga nar, aqkeur laf dawqtawvluf diqkhaeq naeq teu, nymr par noeqtaq nyani, diqnaeq-awr artaq. Nar aqkeur laf diqkhaeq nar aqyawf aqjox janr nae par mr dzaq ir-eu nar, mrmyawq mr khawf jawrsaq. Nar, heugar nae aqkeur laf yawmuiq gar nae khawf ni mrmyawq maqmr dzaq. Aqjeq mirnae khoeq nmr maqsiq mrmyawq maqmr dzaq nar mirnae khoeq, maqngeur nar dzaq maqjav mirnae khoeq, ghawqmya jeq jav ngar lawr khoeq-eu ghaq jeq. Maqngeur nar aqcawq lokeu geuf mawf mirnae khawf khoeq laer khawf jav nga lawr. Aerkhawf ni, khoer jav hawmawr ngae, nuima-anr nuima narlar nya-a lawr. Iqnan nawq ghaq daefzir iqbaxzaq laer aer teu, Miqyaer ngaer dzaeq-a lawq. Arnavni-eu nuima nar nar-awq sar sar ghae nmr maqsiq-a lawq. Iqnan nawq ghaq daefzir-a lawq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf-eu deuq, siqpur lanma-anr ya ir-eu garma siqnya siqnya-iq Miqyaer arnavni nuima nar nar hawluf maqsiq-a lawq. Iqnan iqbaxzaq pyeuf khawf ni, noeqpov noeqpanr nae Yeqsur Kali-anr ngar nawq-anr jan nae hageuf ma laer ghofkhof lar-eu tsawrhaq nuima Miqyaer nuima laqkhaq arnavni caer mae siq. Teumirnae iqnan nawq ghaq daefzir-a lawq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq nar hageuf lar-eu laer kurcawq ma lawq. Hageuf janr-eu deuq nar khawf ni-a lawq, Yeqsur Kali lafkhoer nuijan zif-awr nae-a lawq, nawq ghaq daefzir gardzaq garkawv khar keuvle ngae khawf ni, jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nar-a lawq, Miqyaer gardzaq garkawv gar nae sheuqdov nae uqtaf, nuisar uv jeq yur-anr le nga. Teumirnae iqnan aqbur heughaq hawkhaeq smr jeq aer maqlof teq Yeqsur nga laer ngeur-eu nar, iqbax arnav huiq khawf ni Yeqsur iqbaxzaq-anr gaq nga. Iqbax-anr byae khawf ni iqbaxzaq-anr gaq nga. Teumirnae aqbur ghaq arnavni mrlaeq sarlaeq lof khawf ni, aqyawf jan baqdanae-a lawq, aqbur ghaq yagaq nga. Yeqsur Paqliqsaer kanr ho dzaqlar mae laer lawq. Aqyawf noeqcaev nae ir nga khoer-aq, aqyawf maqnoeqcaev ni maqoe lor nar khawf ni aqyawf purpyaeq jeq maqya nga lawq. Maqya buq ir nga lawq, aqbur ghaq jeq arlawq. Maqmuiq jeq mr aqbur ghaq. Nar aqyawf noeqcaev-awr nae Yeqsur gar jawr mae, hawqjaq le mae laer yagaq nar tiqpov taef-aer aqyawf jawrgar jav-eu arpyawq khardui dui-eu khoerngae yaq-anr nar, tser yawsaw taq arpyawq yawduirma khav-eu jeq pyeuf nga lawq. Nar aqyawf khoer yur nae, aqyawf lafkhoer khar poeq jeq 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 aqyawf yur nae oe-awr nae, Yeqsur jawrgar oe ngae tiqjawr aqyawf Yeqsur-anr aqkuir saevdav naeq-awr nae arlawq, aqyawf jawrgar nae siq ngoer ngoer maeqshaw shaw shaw aerlawq. Aqyawf iqbax navni huiq nga laer aqyawf yawsiq nya-awr, aqbur ghaq lawq, aqyawf khaqmae nae jir maqngaeq dov coer aqyuif nyir dov. Aerkhawf ni aqyawf mrshar jeq khoermawr lar. Teumirnae Yeqsur nuima khoer siq-anr hawmawr-aq, arsaq saq-aer ngae aernaeq, aqbur-or, nawq-anr janr jeq nawq-anr bibuq ir-eu mae. Nuisar of lafkhoer of ir-awq laer Yeqsur dawq ngaeq naeq taef. Ser Yeqsur arnavni tsawrhaqzaq-anr iqbax navni huiq khawf ni iqbax zaq arnavni gaq nga laer byacaevni mawrlar. Aerkhawf ni haqgar tiqjeq tiqghaq tsawrhaq smr ghaq hawkhaeq aer maqlawq nyi, Paqliqsaer ghaq nav nuima lafkhoer noeq noeq taef maqngaeq-a de. Khaqmae nae maqngaeq dov-a, noeq noeq taef. Aqbur ghaq, zaqmiq aqbur ghaq iqbax zaq beu. Teughaq jeq mr tsawrhaq laer Miqyaer dawq paqma dir ngaeqdan nar, Yeqsur-anr arlawq Paqliqsaer noeq, Miqyaer heu tsawrhaq ghaq Miqyaer dawq paqma dir ngaeqdan tsawrhaq pyeuf nar, aqbur ghaq jov ghae laer aqyawf siqnya mae laer. Arlawq, teumirnae aqyuif nyir dawq-or, hawkhaeq smr jeq arlawq, zaqmiq aqbur ghaq nar aqyawf iqbax anr maqmuiq jeq, aqyawf iqbax zaq laer aqyawf yawf hawmawr noeqcaev-awr nae Yeqsur jawrgar lar-euq arsaq saq-aer ngae aqyawf yabuq ir-awr nuisar of lafkhoer of-ir. Yeqsur iqbax arnavni huiq khawf ni iqbax zaq-anr gaq mirnae aqyawf puirpyaeq naeq-euq mae. Nuima noeqcaev nae lar gar Yeqsur gar mr mae. Nar Paqliqsaer lof-aer arlawq, aqcawq-anr khaqmae nae maqngaeq dov nuima lafkhoer nae darluf nar-awq ni, noeqpov noeqpar-awq laer aqyuif nyir-awq navluf khawf ni ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nyiq jeq tiqjeq arlawq, aqdui aqcawq naeq-aer maqcawq ghoer nya-eu ghaq, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae maqhaw nya-eu gar nae ka ir-eu mae. Arlawq, aqdui aqcawq naeq-aer maqtsaq ler, maqghoer ler, maqjoer ler nya khoer-aq arlawq, yawqha hawkhaeq nae taev haw, yawqha gharduq taev sharnoeq-awr nae, aqcawq hawkhaeq nae maqhaw, aqcawq gharduq maqsharnoeq ni janr mirnae haeq gar maqtsaq maqjoer ler jeq ghawqmya jav nga. Aermawf-eu jeq, yawqha nae noeq tsaq ma, aqcawq nae noeq maqtsaq, yawqha nae mr-eu tsaq ma, aqcawq nae mr-eu maqtsaq laer lawq. Hawr, yawqha gharduq taev sharnoeq-awr, yawqha dawqpae taq-awr nae, aqcawq naeq-aer maqghoer ler nya, maqgawf ler nya, maqjoer ler nya khoer-aq, aqcawq hawkhaeq nae ghawqni tiqjawr maqhaw, aqcawq nymr paw nae tiqjawr maqsharnoeq naeq mirnae mae laer byacaevni mawrlar mae arlawq. Nar, heugar garkawv kawv tafler-awr nae arlawq, aqdui aqcawq naeq-aer maqcawq ghoer nya-euq-aq, aqcawq-euq hawkhaeq-anr nae maqhaw nya gar nae ir-eu mae laer aer gar nae, garkawv heugar aqjeq garkawv aertaq nga nar, yaerbof tiqkawv lof gui ma arlawq. Lurkaf deuvma 18 deuv yaq 9-ir nae 11 lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Yawqhar yawqha tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq ma laer yawduq baw-awr aqcawq-anr taqnyir-eu tsawrhaq deuq-anr Yeqsur yawjeq majeq dawq-anr nae heulof-aer aernaeq-euq mae. Tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr nymrma-anr guiqlanq sharler-euq mae. Tiq ghaq Paqliqsaer mae, tiq ghaq jeqtaf-eu tsawrhaq mae. Paqliqsaer khoerghaq gawqyawf yawf-awr guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Miqyaer-or, ngar-aq, aqcawq-anr maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq-aq, khaeqdzaq khardzaq khawf arlawq, aqcawq-aq, khaeqdzaq khardzaq khawf arlawq, aqcawq-aq, ngar-aq, aqcawq-anr maqdur-eu mirnae, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq-aq, khaeqdzaq khardzaq-eu tsawrhaq, maqdawr-aer maqtsaq-eu tsawrhaq hawr-eu, banq-anr joe-eu tsawrhaq mae. Khoer-eu taf ngar-aq, jeqtaf-eu teughaq-anr khawf maqdur. Ngar-aq, tiqjawr-eu lafkhoer nyiq nan dzardzaq sheuqluf-eu ma. Ngar kharza-euq yawqjeq navluf tserbymr tiqbymr dawvluf-eu ma. Aerkhawf, jeqtaf khoerghaq garmanr kaq gar yawf-awr, myavpyawq mq paw maqghawr leur peuq-aer, khanq-anr ter ter-aer aer-eu, Miqyaer-or, ngar-aq iqbaxzaq mir-a. Ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nyar. Paqliqsaer khoerghaq navmaqtser, jeqtaf khoerghaq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, irkanr ghof-ir-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf taqnyir-eu gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu aqgeu ghaq maqkaq, yabi taqhuiq-eu taef-a laer aertaq-euq mae arlawq. Haeq heugar garkawv kawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof ja shawr ma aqyuif aqnyir deuq-or. Tsawrhaq heu nyiq ghaq arlawq, uqduq tanqnymr le-awr nae Yeqsur nae yawjeq majeq bifnaeq-euq dawq nga, yawjeq majeq aernaeq-euq dawq nga arlawq. Tsawrhaq nyiq ghaq arlawq, uqduq tanqnymr le-awr nae guiqlanq sharler-aq, tiq ghaq nar Paqliqsaer, tiq ghaq nar jeqtaf-euq tsawrhaq nga. Nar-aq, Paqliqsaer ghaq nar arlawq, miqcoeq yanpar duvcar taq-awr nae Paqliqsaer nar beu, aqyawf beu uqduq tanqnymr-anr le-awr, maeqshi paw yawf-awr aqyawf haeq loer shar nga. Miqyaer-or, ngar aqcawq-anr maqdur. Aqcawq-anr maqdur mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ni. Aqcawq aqjeq khaeq-aer khav gar yadaq-eu hawr-eu, maqdawr maqtsaq-aer hawr-eu, nar-aq banq-anr joe tsawrhaq mae. Aqcawq aqjeq khaeq-aer khav-eu, maqdawr-aer maqtsaq-eu, banq-anr joe-eu, khoernav maqtser jeqtaf-eu ghaq lof maqdur mirnae guiqlanq huiqma laer mawf-eu. Aqyawf maqdur jer. Paqliqsaer arlawq, heugar nyir Paqliqsaer mae de. Paqliqsaer heughaq, Miqyaer-or, ngar aqcawq-anr maqdur. Aqcawq lof khaeq-aer khav, aqcawq-anr khaeq-aer khav maqgeuf maqjanr nga. Maqdawr maqtsaq-aer mawf jeq, aqyawf tsaq yawdawr ma laer mawf nga lawq. Nar, banq-anr joe, aqcawq miqyaq naeq-aer jawr taf, aqcawq laer law, aqcawq aqbur deuq nae khawf aqyawf maqlaeq. Hawr nae jeqtaf-eu ghaq lof khawf maqdur mirnae, aqyawf jeqtaf-eu ghaq lof khawf maqdur jeq. Hawr nae aqyawf tiqjawr-eu lafkhoer nyiq nan dzardzaq sheuq-eu jeq. Arlawq, Paqliqsaer ghaq aer-eu, nar, khoertav maqngeur, aqyawf nae kharya-euq gar nae tserbir dzoeqbir yawqjawr navluf dawrluf maqjeq. Aqyuif nyir deuq, nar jeqtaf ghaq arlawq, jeqtaf ghaq jir guiqlanq shar, aqyawf shar nga laer nar, Miqyaer-or, ngar iqbax saq ma laer aqyawf khanq ter ter laer lawq, khanq ter ter Miqyaer-or, mrpaw khawfni maqhaw ler paq jeq. Jeqtaf-eu ghaq khanq laer ter ter Miqyaer-or, ngar iqbax saq ma, ngaq-anr shaqgaq naeqlaf-awr, Miqyaer-or, ngaq-anr shaqgaq naeqlaf laer shar. Aqyuif nyir deuq, heu nyiq ghaq gar nae Yeqsur aer, Paqliqsaer ghaq arlawq, Paqliqsaer ghaq nar maqjeq jeqtaf ghaq iqbax pyaeq, iqbax pur pyaeq jeq ya-awr nae ur-ir-euq mae. Aermawf jeq Paqliqsaer ghaq iqbax pur pyaeq jeq. Paqliqsaer ghaq nae guiqlanq shar gar nar-aq sher aqyuif nyir deuq, aqyawf-anr khanqsaer byaqhaw lar-eu, khanqsaer aerdov lar-euq gar dur mae. Miqyaer-or, ngar aqcawq lof maqdur. Arlawq, khaeq-aer khav jir maqjanr nga, maqtsaq maqdawr jir maqghae, hawr nae banq-anr joe jir maqjav, jeqtaf-eu ghaq lof khawf maqdur. Hawr nae aqyawf-aq tiqjawr-eu lafkhoer nyiq nan dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shar-eu uqtaf, kharya jeq dawqtawv ngar nae kharya-euq, aqyawf nae kharya gar nae tserbir dzoeqbir yawqjawr navluf bif ma laer, aqyawf khanqsaer Miqyaer-anr jawrnaeq lar aernaeq lar-euq lof dur mae. Aqyuif nyir deuq, iqnan arlawq nymrcif khanqsaer jaev tsawrhaq jawr mae laf, jawr mae. Tsawrmyanr dov mawf mirnae arlawq, tsawrmyanr dov lar shaw nar khawfni tsawrmyanr gar ka-ir gar guv, khanqsaer maqjav gar guv arlawq. Pyurshuir jav tsawrhaq khawfni pyurshuir maqjav pyeuf-eu nar maqjawr nya. Pyurshuir teu arlawq, pyurshuir jav tsawrhaq khawfni khanqsaer yawduir ma-aer jaev nga arlawq. Yawqha jav nya khanqsaer jaev nga. Nar, tiqdawq nar laer jir par jawr nga nyi ni maqjav gar nae jav-eu lof aqcawq mrmyawq ngaq-ir ngaq-ir khawfni geuf nya nga, jawr nya nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan Paqliqsaer lof-aer nawr ngar pyeufluf le laf? Maqngeur nar jeqtaf tsawrhaq lof-aer pyeufluf le laf? Nawr ngar guiqlanq shar ngae aqjox shar le. Arlawq, Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf, iqnan khawfni ngaq-anr nuima paer mya. Maqngeur nar, Paqliqsaer ghaq lof ngar aqcawq lof maqdur. Aqcawq naeq-aer ciqcaev caev caev-aer lawq, yawqha yawlaeq, yawqha yawdoer jeq tiqjeq maqngaeq ni yawmuiq jeq khanqsaer jaev-eu tsawrhaq jawrganq mae arlawq. Iqnyir deuq jawrganq mae. Teumirnae aqdui-aq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, yawqha khanqsaer, yawqha khanqsaer Miqyaer-anr janaeq ler maqngeur. Arlawq, yawshaef khanqsaer tsawrmyanr dov khoer-aq, yawqjeq navluf Miqyaer lafkhoer jav. Miqyaer nae bifnaeq laf guiqlanq, Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer jaceuq paq-aer ghae-eu aqyawf lof maqdur mirnae, aqhawr nae Paqliqsaer daq jeqtaf ghaq nae ciqcaev ciqcaev par ngae, aqyawf lof maqghae mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer lawq. Nar iqnan nawq ngaq daefzir, nawr bijav-eu taq, nawq-anr bijav-eu taq Miqyaer, Miqyaer guiqlanq keuv mirnae, nawr pyurshuir jav tsawrhaq nar khawfni aqcawq-anr bifnaeq daq naeq, nuima keuv lafkhoer cawba-awq arlawq. Hawr nae Miqyaer-or, guiqlanq huiqma, iqnan bijav naeqlaf heu-aq, pyurshuir saer mae yawqjeq navluf bijav naeqlaf ha. Aqcawq bi cawba nae hawr, Miqyaer yawshaef, Miqyaer mirkhanq huiq-ir manr-ir ni, Miqyaer gar mrluf tsawrhaq-anr bifkhof daqkhof-awr nae cawba ghawqmya jeq jav mae aerlawq. Hawr nae pyurshuir taef-aer maqngeur arlawq, nawr ngar cawba nya jeq ghawqmya jeq jav mae. Tserbymr tiqbymr khawf ngeur mae arlawq. Tserbymr tiqbymr yabif mirnae khanqsaer jaev-eu deuq jir jawr mae laf nar jawr mae. Dirtav-aer aqcawq bimawr ni laer, tserbymr tiqbymr deuq heumyav dawv lef laer lawq. Dawv-anr nae parbi pafkaf-a siq, parbi ngaeq naeq taef, heughaq heumyav dawv maeq, heughaq heumyav dawv maeq laer lawq. Tsawrmyanr nae kur kur-a parbi ngaeq mawf-a siq. Khanqsaer khoernav ni jaev mawf tsawrhaq jir jawr mae lawq. Nar, Paqliqsaer ghaq lof-aer or tiqjawr lafkhoer ngar nyiqnan dzardzaq suf nae Miqyaer guiqlanq sharluf beu le lawq. Khanqsaer jaev-eu yaerbof lafkhoer aertaq, nawr ngar dzardzaq suf nae guiqlanq shar-eu heu arlawq, tiqghaq taqbi siqnya jer. Tiqghaq maqjawr hawr lafkhoer ir-awr Miqyaer nae nyiq ghaq taef-aer ngaeqcawq-awr nae, yawmuir paq-aer dzardzaq suf-eu guiqlanq shar-aq nar, yawmuir paq-aer lavcav-eu yawmuir paq-aer yawmuiq-awr nae oedov nae aqcawq nae dawq ngaeqcawq ler-aer taq. Aermawf-eu jeq-aq, dzardzaq suf-eu nae guiqlanq shar nar, nymrkheur ni hawq maeq maeq mirnae, heujeq ghae mirnae dzardzaq suf nya aqjeq jir mawrdov aqjeq nar lamq siq haeq khoer jir dzaq-ar khawfni jav. Heulof-aer maqngeur. Dzardzaq suf laer khawfni maqya bisiq nya. Nawr tsafgaq maqloq-a taq. Dzardzaq suf-eu nae guiqlanq shar-eu beu le tiqjawr nyiq pov. Or, Miqyaer maqsiq ngar dzardzaq suf-eu guiqlanq shar-eu beu le. Ma arlawq, tsafgaq maqloq. Aqsur aqjeq Miqyaer hawr nawr cawqcawq taf jeq pyeuf-eu mirnae Miqyaer siqnya mae, siqnya mae. Arlawq, heulof khanqsaer jaev-eu tsawrhaq yawqghaq navluf maqaer aqyuif nyir dawq lawq jawr mae arlawq. Heugar hawr nymr ceuq hawnuq aqyuif nyir dawq nae mawrhaw deuq jawr paq arlawq. Teumirnae arlawq, yaerdawq kawqyaw aqma nav shir arlawq, ghawqmya pov aqyawf dzardzaq suf-eu guiqlanq shar-a jav ngaq ha jir maeq-a siqnya. Maqaer-a tiqjawr nar, aqyawf maqghae nya yawloe duq aerlar geuf ngae nga nar, ngaq ha maqsiq aqyawf dzardzaq suf-eu guiqlanq sharluf laer maqsiq nya mirnae, hawqjaq-ir ma laer kur ngae aqyawf tiqpov nav maqdzaq laer aer mae. Nar yawqnan navluf ngaq ha jir hawqjaq mar ma laer kur ngae arsiq taq ngae aqyawf aqma dzardzaq suf-eu nae guiqlanq sharluf mir-aer maqdzaq laer nar, heugar nae nar ngaq ha jir lawq. Yawkhav maqpar kur-a lawq, aqma aqyawf dzardzaq suf armyan nan aqyawf nae aertaq lawr janr jir nar, aqyawf oe nae hawqjaq le mae lawq. Nar ghawqmya pov arlawq, Paqliqsaer-eu ghaq lof-aer maqngeur-eu, jeqtaf-eu ghaq lof-aer, or Miqyaer-or, ngar iqbaxzaq mya. Maqgeur gar nawr gaq-anr nae kakhof naeqlaf-eu, guiqlanq ghawqmya, iqnan nawq guiqlanq yawdzanr baqdanae, nawq mirkhanq huiq-ir manr-ir gar yuf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma haeq-eu jir dzaq. Jeqter iqbaxzaq mya laer nawq ngaq daefzir siqnya nar, yawqhar yawqha iqbax gar nae buq-ir nae maqjanr nya nga deuq-a. Arlawq, aerkhawf ni janrnaeq nya tiq ghaq jawr nga khoer aqsur ghaq nga, Sanqpaq Yeqsur arlawq. Aqdui ha guiqlanq shar-eu lafkhoer, Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf, Miqyaer-or, ngaq nuima nawr toeqciv naeqlaf-awr nae ngaq nuima larghov pan ma ngar, Yeqsur hageuf ma laer nuima pan hageuf ngae tiqjawr haeq khoer ngae nga arlawq. Iqbax nae yabuq ir-eu janrnaeq nya-eu, iqnan nawq ngaq iqbax gharduq kamq shir-awr nae ghofdaef lar Yeqsur Kali tiq ghaq jawr taef arlawq. Teumirnae guiqlanq shar-eu khawf ni arlawq, yawkhav khav-aer yaya nga arlawq. Aqyuif nyir deuq, aqdui aqcawq naeq-aer cawq, aqdui naeq-aer aqdui aqcawq naeq-aer maqcawq ghoer nya-euq ghaq aqcawq-eu hawkhaeq-anr nae maqhaw nya gar nae khawf kaq ir-eu mae arlawq. Paqliqsaer-eu ghaq jeqtaf ghaq hawkhaeq nae mr aqyur yawqkhawr, aqyur yawqngaeq-eu garkawv arlawq pyeuf mae. Nar, jeqtaf heughaq yawqhar yawqha hawmawr, yawqhar yawqha siq-awr, yawqhar yawqha maqjanr nya laer siqnya mirnae, arlawr aqyawf noeqshaq lafkhoer guiqlanq shar arsaq saq-aer ngae, iqbax lafkhoer nae puirpyaeq jeq ya, Paqliqsaer ghaq mr-eu jeqtaf ghaq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, ghaq bimawf mya arlawq. Nymrcif nawr ngar daefzir guiqlanq shar-eu aryamq heu, dzardzaq sheu guiqlanq shar khawf yawmuiq mae, maqmuiq-a laer maqaer lawq. Aryamq taqdov nae shar-eu yawmuiq mae. Aerkhawf ni tsafgaq tsafgaq can-eu maqloq-a laer aermawf luf aqyuif nyir deuq arlawq. Ardzaeq narhaq lar nar khawf ni aernaeq arlawq. Aqjeq ngar dzardzaq sheu nae guiqlanq sharluf le laer haer-eu nar ni bisiq nya nar nga laer bafgaq bafgaq, aqcawq bisiq yawqha nawq bisiq bigaq ni heulof maqngeur lawq. Nar, tserbymr tiqbymr bif-eu khawf yawmuiq mae, yawmuiq mae. Aerkhawf ni tserbymr tiqbymr bif-eu baqdanae, ngaq nae bif mirnae, ngaq nae tserbymr tiqbymr bif mirnae maertaq nae, heu dzerdzaq maqya dovlar nga. Miqyaer guiqlanq bif mirnae ngar khawf nawq-anr guiqlanq pyeufnaeq jeq pyeuf ma laer lawq. Miqyaer tserbymr tiqbymr taq Miqyaer-euq pyur beu, Miqyaer-anr bifkhof arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, heulof-aer ghaq bimawf mya arlawq. Aqdui aqcawq naeq-aer ciqcaev caev nae aqcawq naeq-aer maqcawq maqghoer nya ha. Yawqha yawqha, yawqha gharduq taef sharnoeq-awr, yawqha hawkhaeq tsaq mae laer taef noeq mirnae khawf ni, gardzaq garkawv heujav nga laer ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Smrkawv tiqkawv arlawq. Aqdui aqcawq naeq-aer yawmuiq-aer cawq ghoer mawfnya laer nar-aq, aqcawq hawkhaeq-anr nae yahaw jawr-eu mae. Hawkhaeq maqdur ler nga lawq. Aqcawq naeq-aer cawq ghoer mawf nar aqdui hawkhaeq heu maqya, hawkhaeq heu lawr yahaw jawr nga. Awrjeq yawqha gharduq taef-aer sharnoeq maqngeur-a lawq. Aqcawq hawkhaeq-anr nae hawq ni yahaw nya lar nga laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Heugar nar, garkawv-a lawq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-eu garkawv-a lawq. Pawrluv hawr Baqnaqbar-euq ghawq ir-eu garkawv nae tafler-awr nae-a lawq. Aqjeq nga laer aer nar, Pawrluv hawr Baqnaqbar-a lawq. Aqjeq mirnae ghawq-aer mq nga aqyawfnyaf nar haeq laer nga. Ardanqbae ngae-aq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar ghawq ir-eu nar aqgar mawrlar nga nar, Ghaqkhaer sanqbof deuvma 15 deuv yaf 36-anr nae heuba 41 keuv mawrlar mae lawq. Aqyawfnyaf laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cafgaq cafgar can ngae, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-a lawq, tiqnan keuvlar ngae aqyawfnyaf arnyaf nae guiqlanq dawqmaeq-anr nae sheuqghanr smq bi yaf Kalizaq mr ir of ir-anr nae hawkhof ir kar-eu laer Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar aqyawfnyaf bawqdzaq nga. Bawqdzaq nar, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar-a lawq, khoerngae Baqnaqbar-aq, Maqkuv laer kur-eu Yorhaq-anr khawf sheuqghae ma laer noeqcaev-eu mae. Maqkuv laer kur ghaq-anr sheuq mawf nga Baqnaqbar nar. Aerkhawf nae Pawrluv nar aqjeq aer nga nar, Maqkuv-anr maqsheuq ma. Aqjeq mirnae nar, Paqburlir mirkhanq-anr jawr ngae, aqyawfnyaf naeq-aer gar maqmr ir ni ghawq ir-eu tsawrhaq-anr sheuqghae-eu maqtsaq laer Pawrluv aer-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, Paqburlir mirkhanq-anr tiqkawv lar yawmaf gar mr ngae, Maqkuv heughaq-a lawq, aqyawfnyaf naeq-aer maqoe ni tiqghaq tiqpyawq-anr tiqdeuq naeq-aer ghawq ler-awr nae ir-euq mirnae, Pawrluv-a lawq, Maqkuv-anr maqsheuq mawf-a. Arnyaf naeq-aer maqmr ni ir-euq heu, aqyawf sheuq nae par ir-eu ler Maqkuv sheuq ni nar, Baqnaqbar hawr-eu Pawrluv haeq-eu ngae dzaqdzaq aqyawfnyaf-a lawq. Tiqghaq nar Maqkuv kur mawf, tiqghaq nar Maqkuv maqkuv arsaq saq-aer ngae-eu nawr ghawq nawr ir-a ngar khawf ngar ir ma laer lawq. Aqcawq naeq-aer yawmuiq-aer cawq ghoer nya, maqcawq, cawq ghoer mawf nya laer nar, aqcawq hawkhaeq-anr nae khawf ya hawjawr. Nar aqyawfnyaf hawkhaeq lawq, tiqghaq tirghaq hawkhaeq maqtsaq ler mirnae, Pawrluv hawr Baqnaqbar ghawq ir-awr nae, Baqnaqbar ghaq nar Maqkuv sheuq-awr nae ir-awr, Pawrluv ghaq nga nar Sirlav sheuq-awr nae ir-euq mae lawq. Pawrluv ghaq nar Kalizaq mawr gar Sirlav caer-awr nae, aqyuif cu deuq nae guiqlanq maqshar naeq-awr nae, Pawrluv nar Sirlav sheuq-awr nae ir-eu aqyawfnyaf ghawq. Ghawqmya pov aqdui ha-a lawq, gar mr taf ngae khawf ni yamawr jir mya lawq, aqyuif nyir deuq tiqpov nar yawqha hawkhaeq, yawqha nuinoeq tsaq aqcawq hawkhaeq nae khawf ni maqhawjawr ni, maqshar noeq ni-a lawq. Yawqha ghoer cawq yawkaq khawf ni garmanr kaq-ir nya nya aqyuif nyir deuq. Iqnan Pawrluv hawr Baqnaqbar ghawq ir-euq lof-aer, iqnan yawqha arnavni ghoe-awr arnavni ghawqshawq nya ma laer aerkhawf ni, coeqtanq coeqtov garnya garkawv teu hawkhaeq maqtsaq ni, tiqghaq tirghaq hawjawr jeq maqjav ni, gardzaq garkawv tov jav lar ngae tiqjawr-a lawq. Ghawq ir-awr nae tiqghaq tiqkanr ya ir nga. Aerkhawf ni Pawrluv hawr Baqnaqbar saq ngae tsaqler mae nar, tsaqler joerler khof mae nya. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni hawkhaeq maqdur ler-a lawq. Yawqha cawq gha ghoer cawq gar nae hawkhaeq maqdur ler, lawr khawf ni ya hawjawr nga-a lawq. Yawqha jirdzaq khawf yawqha hawlof-a, yawqha cawq jirdzaq khawf ni sharnoeq naeq-aer nae, or aqyawf nmr khawf aqyawf jawrpaw nae awq ni sharnoeq nar-awq ngeur beu laer haeq laer, gartsaq nar gheurcae arkaq gar, gartsaq nar tsaqlar-eu jav nga aqyuif nyir deuq. Haeq heugar khoer aer-ir huiq nga lawq. Teumirnae Pawrluv hawr Baqnaqbar ghawq ir-eu lof nawq ngaq daefzir khawf ni pyeuflar nya-eu garkawv ghawqmya jeq jav mirnae, yawkhav khav yayan nga laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma-a lawq. Teumirnae hawpyawq hawr-eu hawkhaeq aqjox-aer parnya-euq la-a lawq. Nyiq tiq tiq-a lawq, nyiq deuvma yawhuiq-aer nyiq-a lawq, hawpyawq hawkhaeq aqjox-aer parnya la. Heugar hawsher aqyuif nyir deuq, M-a lawq, M hawmawr-eu nar, heughaq jawrpaw nae haw nar M nga. Aerkhawf ni, yawpuir ghaq jawrpaw nae haw nar M lawq, yawner ghaq jawrpaw nae haw nar W nga. Nar aqgeu ghaq tsaq nar, maqngar, M de, ngar M, nawq nae haw hawlaeq mae nar, mar ngaq nae haw W, nawr hawlaeq mae. Haeq gar lawq, M hawr W heu, yawpuir ghaq nae haw tsaq laf, yawner ghaq nae haw tsaq laf. Iqnan nawr ngar aqjox sharnoeq nmr. Nyiq ghaq luf tsaq mae laf nar, nyiq ghaq luf tsaq mae aqyuif nyir deuq. Yawpuir ghaq hawkhaeq nae haw nar khawf ni M beu. Yawner ghaq hawkhaeq nae haw nar khawf ni W beu, tsaq beu. Nar, ok, nawr heu pawlar nae hawlar sher laer bi hawlar ngae, or, ngeur nga ngeur W. Nawr khawf lar nae hawlar sher nar, or, ngeur nga ngeur M lawr nga. Hae, tov lawr haw, caevpar haw-awr nae haw nar arlawq, gardzaq garkawv ghovshaw nya dzaeq lar nga arlawq. Teumirnae yawqha-euq jawrduq-anr nae dov-ir-awr, aqcawq-euq jawrduq-anr jawr-ir haw. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvyaq 22 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Ghaqbaq-eu tsawrhaq Kalizaq bipyeuf larni ngar aqyawfmaf-euq gharduq ghaqbaq-eu tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu ma. Aqjox-aer ghae-awr nae khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq kakhof-eu jeq biza ni ngar yawqghaq navluf-eu gharduq yawqjeq navluf pyeuf-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv nar aqjeq nga laer nar, ngar aqjeq ghaqbaq-eu tsawrhaq deuq gharduq aqyawfmaf nae ngar khawf ghaqbaq-eu tsawrhaq pyeuf ma jeq. Aermawf jeq ghaqkhav tsawrhaq nae jawr nar ngar khawf ghaqkhav tsawrhaq pyeuf ma. Aqjox ghae-eu khawf, tsawrhaq tiqpav na deuq kakhof jeq biza ni, ghaqkhaer Pawrluv yawf arlawq, ghaqbaq-eu tsawrhaq nae aqyawf khawf ghaqbaq-eu ghaqkhav tsawrhaq pyeuf. Aqjeq mirnae kakhof-eu jeq biya mawf mirnae aqyawf heulof-aer jan. Aermawf-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr maqdzawr taq tsawrhaq nae aqyawf gar yamr taf ngae khawfni arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv yawf yasiq tsawrganr maqdzawr taq lof aqyawf khawf aqyawfmaf naeq-aer daef-awr tiqkawv lof mrcaw haeq gar lawq, aqyawf jir mrjawr-aer tiqkawv lof maeq. Nar, yasiq tsawrganr dzawrgor taq tsawrhaq dawq ngaeq ngaeq gar nae awq ni, ghaqkhaer Pawrluv yawf yasiq tsawrganr dzawrgor taq tsawrhaq nae dawq ngaeq ngaeq arlawq, aqyawf Paqliqsaer tiq ghaq khawf ngeur mae lawq. Nar mirnae aqyuif nyir deuq, ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf yawqjeq navluf, yawqjeq, yawqghaq navluf gharduq yawqjeq navluf pyeuf ma jeq aqyawf nya. Yawqjeq navluf pyeuf ma nar yawqghaq navluf aqgeu jeq pyeuf nar aqgeu jeq aqyawf khawf khoerjeq ma jeq. Iqnan nawr ngaq daefzir lawr nae aqjox aqyuif nyir deuq, ghaqkhaer Pawrluv nar aqgar aqsur ghaq nae jawr aqjeq ghae-awq ni aqyawf-aq heulof-aer dur taef ma jeq, tiqkawv taef ma. Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, yasiq tsawrganr dzawrgor taq deuq nar yasiq tsawrganr maqdzawrgor taq deuq hawteq ghawqmya ni ghawqmya gar yamawr-eu mae lawq. Maqdzawrgor taq deuq nar ni nuinyir nyir nyae tiqjawr artiv maqgor lar nya artiv deuq khawf ni jawr mae. Aerkhawf ni ghaq bifmawf nya aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer lawq, nawr yasiq tsawrganr dzawrgor taq nar-awq yawmuiq taef-a. Shaqjeq yasiq tsawrganr maqdzawrgor taq nar lawr khawf ni ghaq baq maqbaq ni laejae-awq laer ghaq bifmawf nya lawq. Aerkhawf ni nawr ngaq daefzir yasiq nya tiqjeq aqjox ghae tsawrhaq nae khawf ni yakeuq ler nya nga laer aermawf geuf nga. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox ghae tsawrhaq khawf ni aqyawf jawrduq-anr, aqyawf ha-eu jawrduq nae dov-ir aqcawq jawrduq-anr jawrhaw-ir-awq, aqcawq jawrduq-anr jawrhaw nya. Heughaq jawrduq lof jawr nar heulof ghae beu laer ghaqkhaer Pawrluv arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer arlawq, aqgar jawr aqjeq ghae lawq khawf ni yakeuq ler nya-awr yajanr nya nga. Ghawqmya pov maqkeuq ler nya nya nga, maqjanr nya nya nga, teughaq-anr maqya-ir nya nga laer aernaeq lawq. Hae, aqcawq jawr paw nae sharnoeq maqngeur, yawqha gharduq sharnoeq haeq-eu gar nae, yawqha khawf artiv maqgor ler nya, yawqha khawf ni arlawq, yawqha khawf ni arsaq saq-ir ngae-aq, ghoercawq khawf maqjawr ni pyeuf-ir nya. Yawqha gharduq daef sharnoeq sharnoeq daef nar lawq. Teumirnae yawqha jawrduq aermawf jeq, yawqha hawkhaeq nae nga aqcawq hawkhaeq nae awq ni irpyawr nae haw nar arlawq, yawqjeq navluf gaqtsaq nya mae laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nar aqcawq-eu hawkhaeq khawf yawmuiq dzer jav jav-awr hawdov-awr hageuf coer-awq. Aqcawq hawkhaeq nae awq ni arlawq, yawmuiq dzer jav jav mirnae hageuf coer-awq arlawq. Aqda saqlor ngaq ha gar mrcawq arlawq, yaerdawq kawq jawr gar mrcawq taef laer aer, yawqha aqgeu jeq noeq-awr yawqha aqgeu jeq haw nya laer aer nya mae. Aerkhawf ni nuikhanr-aq maqya bipyeuf-a laer aermawf-eu jeq, yawqha nae ngaeq-eu, yawqha nae mr-eu, yawqha nae janrmawf-eu lof-aer yajanr naeq mae, yabi pyeuf naeq mae laer, heujeq nyiq cuf taq maqngeur. Ngaq-anr heulof noeq nya, heulof janr nar aqjox nya, heulof-aer ghae nar aqjox nya laer, yawqha-euq hawkhaeq aernaeq nya mae. Khoerghaq nyir khoerghaq hawkhaeq ngaeq lof-aer, ngar khawf ngaq hawkhaeq ngaeq nga lawr. Aerkhawf ni, nuikhanr maqya bipyeuf nga. Arsaq saq-aer ngae-aq, khoerghaq jawr paw nae sharnoeq nar-awq ni khoerghaq hawkhaeq ngeur, yawqha jawr paw nae sharnoeq yawqha hawkhaeq ngeur-eu mirnae, arsaq saq-aer ngae-aq lawr, hageuf coer nya, hageuf coer nga. Aqcawq tsawrhaq arlawq, aqkaqzaq nae jawrlar-euq nar, aqkaq-eu garkawv siqnya lar-awr, aqkaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anrlar-euq mae. Myavmyav tiqpav aqcawq tsawrjeuq lar nae aqkaqzaq gharduq mirtsaq naeqni geuflar tsawrhaq khawf jawr mae arlawq. Garmanr kaq gar ghawq maqpar aer ma arlawq. Aqma Nancy arlawq, aqma Nancy, aqma Maqlor Nancy, paqlan tsawrhaq pyeuf khawf ni aqyawf aqkaqzaq-anr gaq-eu mirnae arlawq, aqkaqzaq nae jawrlar-awr nae, aqyawf ghawqshaq gaq nuima deuq, aqkaqzaq-anr gaq ghawqshaq gaq nuima deuq, yawduir maqaer huiq-aq arlawq. Aqyawf danrtav le nar-aq aqkaq dawq maqngaeq nya lor khawf ni, aqyawf nae byarcuf naeq-awr nae aqkaq dawq aqyawf khar ngaeq nya-eu ngaeqcuf jir-awq ni byarcuf naeq-aer nae guiqlanq sharnaeq teu arlawq. Aqkaq ma arkhof khawvlar-eu danrtav jawr aqkaq ma-awq ni, aqma Maqlor Nancy nae byarcuf naeq-aer nae guiqlanq sharnaeq teu, yawduir ma-aer ghaq ya-awr nae aqyawfmaf daefzir nuisar of jeq ya nya laer khawf aerlaf-euq tsawrhaq khawf jawr mae lawr. Teumirnae aqma Nancy, aqma ma lawr Nancy arlawq, aqyawf aqcawq tsawrjeuq pyeuf lawr khawfni arlawq, aqkaqzaq-anr gaq-awr nae, aqkaqzaq nae jawrlar-awr nae, nymr-aq arlawq smq tser khof-aer ghaq khawf byanlar nga. Aqyawf daefzir arlawq heugar jawr-awr nae, daefzir daq-awr nae mirtsaq naqlif geuflar. Teumirnae arlawq aqyuif nyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir nawr aqkaqzaq pyeuf nar, aqkaqzaq arlawq aqkaq tsawrjeuq gaq-awr nae yawqha khar ghae nya-euq lof-aer lawq, khar mr nya-eu lof-aer, laqkhaq caer guiqlanq dawqteu cafgaq jawrgaq nae laer ghaq bimawf mir-a. Hawr nae laqkhaq caer guiqlanq dawqteu maqngaeq nya nya ler nga laer aer navmaqtser arlawq, Yeqsur nawq-anr gaq mae laer yawqha navluf aer nya mae. Hawr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq jawrgaq-eu yawqha maqir nya nar khawfni ir nya tsawrhaq deuq khawf bidaq-awr nae nae bi ir nya mae lawq. Yawqha khawfni heugar anr mae lawq. Yawjeq majeq aqyuif nyir deuq, nawr pyurshuir jav nar, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq naeq-eu tsawrhaq khoerghaq nawr pyurshuir nae danqnaeq nga. Khoerghaq cafgaq ir-eu baqdanae, Yeqsur Kali-anr hageuf lar-eu tsawrhaq khoerghaq arlawq, mqtav mirkhanq-anr lafsawq ya cafgaq khoerghaq taef-aer maqngeur, bidaq nae nawr khawfni lafsawq ya nga. Aqjeq mirnae, nawr khawfni tiqjeq jaq-aer nae keuq mirnae lawq. Teumirnae iqnan nymrcif arlawq, laersawq gar hawnuq aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif laersawq gar hawnuq deuq heu arlawq, nawr hawnuq deuq nymr nawr yagaq nuq heu arlawq, heugar gaq-awr nae Yeqsur Kali hageuf-eu tiq ghaq nar arlawq, hageuf-awr noeqtsaev-awr nae yaerbof jawrlar-euq nar, iqnan ngar taef-aer lafsawq ya maqngeur, nawr khawf lafsawq ya mae lawq. Nawr hawnuq mirnae khawfni guiqlanq za mae. Yawqngaer maqpyeuf arlawq, aryamq jir-awr nae nawq muiqteuq khawfni, muiqteuq khawfni waqfa teu yawqngaer maqgeuf nya beu arlawq, ngeur baf nae yayer anr beu. Teumirnae nawr ngeur baf khawf jir aryamq khawf jir-awr nae, aryamq bif-awr nae nymrcif laersawq gar haw-euq teu arlawq, nawq gharduq yawqngaef maqpyeuf ya laer aernaeq mawf mir-a arlawq. Ngar za taef maqngeur, nawr khawfni lafsawq ya mae laer aqyuif nyir deuq heulof-aer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Saqmaqliv tsawrhaq Yeqsur-anr siqnya lar-euq mae. Saqmaqliv tsawrhaq nar, dzeurlaf ngae aqcawq tsawrjeuq laer khawf ya aer nga lawq. Yaerbof lafkhoer Saqmaqliv tsawrhaq nar myaqmyaq tiqpav shawrjaev taq lof khawf yurdur aqcawq tsawrjeuq laer sawr taq. Aerkhawfni, Yeqsur Kali arlawq, nawr ngar khoerjeuq tsawrjeuq maqtser pav ni arlawq, aqsur-anr khawf gaq-aer Saqmaqliv tsawrhaq khawf gaq mae. Yeqsur Kali hageuf lar-awr nae arlawq, Saqmaqliv tsawrhaq khawfni daefpov naeqpar tsawrhaq jawr mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, aqkaqzaq ngar laer aqkaqzaq-anr taef laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq, aqkaqzaq-anr taef maqngeur, tsawrjeuq yawqjeuq navluf laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq jawrgaq nya mae laer aqyuif nyir deuq heughaq bifnaeq mawf mir-a de arlawq. Nar smr kawv tiqkawv yawqha nuima aqjox-aer taqluf nya laer yawmuiq-aer tser mr-awq. Nawq-eu nuima taq-eu teu ya tsaq nga. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq laer Pirlirpiv deuvma 2 deuvyaq 5 deuvyaq 8 nae 7 lafkhoer jov-aer taq nga nae, aqyawf tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, kuirlaf yafkhav geuf-eu jeq-anr hageuf uqtaf, tsawrhaq lof-aer daefle-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr tsawrhaq lof-aer pyeuf-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf nuinanq nuiyu taq-awr, shir-euq gar keuvni aerdawq narhaq geuf-eu mae. Shir-euq khoer-aq, lafyaq khoertav shir-euq mae. Yeqsur Kali nawq ngaq daefzir arnavni gaq nga laer nar arlawq, aqyawf daefzir zir nan ni bif nae shirdan naeq, nawq ngaq iqbax deuq shirdan naeq nae smq nan smq mirnae nar ghofdaef lar-awr, iqnan keuvni daefluf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali nuima aqjox taq nga laer nawr ngar khawfni nuima khoer tiv keuvni aerlof-aer taq ya taq nya lar nga aqyuif nyir deuq. Yeqsur Kali iqbaxzaq-anr gaq mae laq? Gaq mae. Teumirnae nawr ngar khawfni iqbaxzaq-anr gaq nuima ya anr nae, kakhof jeq bi yani gharduq arlawq, bibuq ir ni gharduq, nawr ngar ya mr gar jav nga. Iqnan Yeqsur Kali nawq ngaq-anr khaertaq gar, laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq jawrgaq ir-awq laer mirkhanq doeni nae aertaq. Teumirnae nawr aqgar jawr-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq cavgaq jawrgaq tsawrhaq pyeuf-awq laer aqyuif nyir ghaq navluf-anr ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Yawqha nuima aqjox-aer taqnya laer, yawqhar yawqha khawf tser mr-awq lawq. Nawq-anr nuima dawrcoe taq-anr nae mr ma laq? Nuima dawrcoe taq-anr nae ngaeq ma laq? Nuima dawrcoe taq-anr nae aqcawq-anr cawba naeq ma laq laer lawq. Haeq heugar nuima-anr nae ir taef nga tsawrhaq. Nuima noeqcaev nar aqjeq khawf pyeuf nga. Nuima maqnoeqcaev ni, nuima povpov lavlar ghae nar aqjeq jawr khawf povpov lavlar ghae mirnae maqsiq nga aqyuif nyir deuq maqsiq-eu. Teumirnae arlawq, nuima povpov lavlar maqngae ni arlawq, nuima noeqcaev-awr nae yawqhar yawqha tser mr-awr nae, Yeqsur-or, nawq nuima taqloe ngaq-anr khawf taqnya ni, yawqcawq saqlar ngaq-anr cawba naeqlaf laer nan-anr nae aqdui-aq yashar jeq pyeuf nga lawq. Ngar khawfni yawqnan navluf shar ma lawq. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr nuima taqloe taqnya larni, nawq-eu hawkhaeq nae khawnya larni, ngaq-anr cawba naeqlaf laer lawq. Yashar nya aqyuif nyir deuq hawmya bawr aqdui-aq hawkhaeq heu laeq-ir nya nya lawq. Aqdui-aq nae hawkhaeq aqcawq-anr yawlaeq hawmawr nya gar nae yawqha yawlaeq mawr mawr nya jir jav nya. Nar yawqha yawlaeq aerlar nae maqhageuf coer jir nya. Aqcawq yawlaeq aer ma toeqtae nae aer nya laer yawqha aer keuvlar nar, or, tiqpov maqgeuf arlawr pyaer-eu deuq jir jawr mae lawq. Teumirnae, Yeqsur nawr nuima taqlof-aer taqnya larni cawba naeqlaf-eu uqtaf, nawq-eu hawkhaeq-aer nae hawnya larni arlawr, tsawrhaq-anr khawf cawba ngae, nuima dawrcoeni taq-anr nae cawba nyani ngaq-anr cawba naeqlaf, nawr nuima taqlof-aer taqnya ni cawba naeqlaf de Yawshawr Saflar de laer yashar. Iqnan nawr ngaq daefzir Yawshawr Saflar maqghoe nar tiqjeq maqpyeuf ler nga aqyuif nyir deuq. Nymr aryamq nar Yawshawr Saflar aryamq pyeuf mirnae arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghaq bif mawf mir-a arlawr. Yawqha nuima yawqha tser mr-awr nae, nuima shawrjaev ni dawrcoeni taq lafkhoer aqjeq mr-eu ghawqshaq khawf Miqyaer dawqpae tar nae mr-awq laer ghaq bif mawf mir-a arlawr. Teumirnae, aqcawq-anr nawr lawnmr-aq, aqjox-aer janr le laer narhaq. Nawr lawnmr-aq, nawr lawr nae aqjox janr nmr arlawr. Aqjox janr nmr. Uqshoe haeq ngar arbar-eu nyiq ba lawq. Heupaw nae hawnar ghoeq, khoerpaw nae hawnar kof, heupaw nae hawnar M, khoerpaw nae hawnar W laer nga lawq. Nawr lawr nae aqjox haw nmr. Nawq nae haw taef tsaq laer pyaer le laf. Khoerghaq nae haw maqtsaq laer nawr pyaer le laf. Maqngeur ya arlawq. Nymrcif aqyuif nyir yawqha navluf-anr ghaq bif mawf mir-a lawq. Yawqghaq yawq yawqha dzerdzaq nae haw hawkhaeq-aq tsaq mae. Aernya mae arlawq, yawqha nae noeq jeq aernya mae ngaeq nya mae. Aerkhawf ni, aqcawq hawkhaeq nae khawf ni hawmawr nyani arlawq, hawkhaeq par haw, hawkhaeq par-awq laer ghaq bif mawf mir-a arlawq. Nyiq jeq dzaq-anr luf tsaq mae arlawq. Aermawf jeq-aq, khoerghaq khawf aqyawf hawkhaeq nae aqyawf aerlaf, khoer aqyawf hawkhaeq nae aqyawf tsaq-awr, yawqha khawf yawqha hawkhaeq nae yawqha aer-eu tsaq mae. Aerkhawf ni arsaq saqler ngae-aq, Miqyaer dawqpae taq-awr nae mr-eu nar, yawqjeq navluf tsaqler dzoerler nya-awr nae, gar yawhuiq heu mrpyeuf dovlaf nya nga arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, arsaq saq-eu dawq arlawq, arsaq saq-ir ma aqyuif nyir deuq arlawq, arsaq saq-eu dawq Heqbyaer deuvma 4 deuv-aq 15 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqcawq aqyawf khawf aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Aerkhawf aqyawf iqbax maqmr-aq arlawq. Heu nar, aqsur aermawf nga nar, pirma yawhuiq ghaq laer aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali aermawf mae arlawq. Pirma yawhuiq ghaq arlawq, pirma yawhuiq ghaq, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aermawf-eu jeq-aq, pirma yawhuiq ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, ghawqshaq gaqnya-eu Sanqpaq Yeqsur Kali pyeuf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf mae lawq. Aqyawf khawf aqdui lof-aer yawqdzer dzaq-anr navluf murjur jur-eu gar yadaq haw-euq mae. Yeqsur Kali yadaq haw mae arlawq, murjur jur gar yadaq haw mae. Yeqsur Kali maqdaq haw-euq tiqjeq maqjav paq arlawq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir murjur jur lar jeq jav ngae, Yeqsur Kali ghaqler jir-euq mirnae arlawq, Yeqsur Kali murjur jur jeq-anr maqdaq haw tiqjeq maqjav mirnae, maqghaqler-awr tiqjeq maqjav, yawqjeq navluf ghaqler jir-euq mirnae arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir murjur jur lar jeq-anr ghaqler ni gharduq aqsur ghaq-anr ghaq yashar nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr ghaq yaghoe nga. Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf-a. Murjur jur gar gaq-anr nyi keuv-ar mya, Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf-a. Yeqsur cawba naeqlaf mae laf nar, cawba naeqlaf mae. Iqnan nawr ardzaeq dzaqcoer le laf? Arlawq, dzaqcoer nar ni, Yeqsur saqlaq-or, ardzaeq maqdzaq ni ngaq-anr cawba naeqlaf laer lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, ngar khawf ni shar ma arlawq, guiqlanq shar ma, Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf laer. Dzaqdzaq dawrdawr nae tafler nar khawf ni, aqjeq dzaq khawf ni, ardzaeq maqdzaq ni, ardzaeq dzaq dzeur nar ni uqpaeq tanqnov lar mir-a lawr, aqyuif nyir deuq. Ardzaeq maqdzaq ni, pawdi pawdi laer lawr, tsaqtsaq ni tsaqtsaq-a lafkhoer dzaq-eu dawr khawf ni aryaer huiq nga arlawq. Iqnan ngaq yaqmiq khawf arlawq, naeq nar or dzaq ma dawr ma gale laer-awq mae, dzaqnya laer mae, dzaq nyir dzaqnya mae arlawq. Ngaqbur yaq lawr. Khoerghaq mawr nar heujeq bi dzaq mawf, heughaq mawr nar heujeq bi dzaq mawr nae, khaqmae dzaq yawr taq jeq-a le. Arlawr dzaq-eu aernar nar-aq, suf yawr mae. Nar ngar haiq laer guiqlanq shar-aer, Yeqsur saqlaq-or, ngaqbur-anr ardzaeq maqdzaq, ardzaeq maqdzaq ni, aqyawf ardzaeq dzaq dzeur nar ni uqpaeq dovle-a, uqpaeq dovle mirnae lawr, uqpaeq paeq dovle mirnae. Nar haiq laer shar, Yeqsur saqlaq-or, ngaqbur ghaq dzaq ngae, ardzaeq maqdzaq ni pawdi pawdi laer dzaqnya ni aqyawf-euq dzaqmawf nuima-anr nawr nyiq cuf naeqlaf nae cawba naeqlaf Yeqsur saqlaq-or de laer tov lof shar ma nga lawr. Aqyawf jir ya aer noeq nae, aqbur ardzaeq taq jeq maqya dzaq de, ardzaeq dzaq nar jeq nar oe laer aerlar laer. Aqyawf, aerkhawf ni yaq mirnae tiqpov nav dzaqmawf-eu nar-awq ni, khoerjeq ghawq dzaq khoerjeq ghawq laer dzaq keuv jeq sur dzaq nar saqsaq ngae uqpaeq tanqdov le. Aer-eu gar nae nar aqyawf maqpar dzaq peuq mae. Nar teumirnae aqdui ha arlawq, yawkhav khav-aer yayanr nya aqyuif nyir deuq ngar khawf ni, Miqyaer lafkhoer ghaq yur lafkhoer arlawq, ngaq yaqmiq-anr Miqyaer garma-anr cannya ni Miqyaer Miqyaer-or, ngar yasiq jawrgar bifnaeq laf laer sar ma. Ghawqmya pov aqyawf nae tafler-awr nuima maqmawr-eu jeq khawf jav mir-a, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf gur gur khawf jav, diq khawf jav laer lawr. Nar ghawqmya pov gur ghaq-anr nae diq saq nya ni nuima maqsar nya-eu. Teumirnae Miqyaer-or, nawq-eu gaqjeq nae ganrjan naeqlaf-awr nuima-anr nar caer mawrni taqnya ni ngaq-anr cawba naeqlaf laer yasar nya, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqha maqghaqler jeq arlawq, yawqha murjur jurlar-eu jeq-anr arlawq, ghaqler-euq Sanqpaq Yeqsur dawqtawv ghaqler jir mae aqdui-aq. Sanqpaq Yeqsur ghoe nar, murjur jurlar yawqjeq navluf-anr ghaqler nya mae arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf tiqjeq yasiq nya ni Yeqsur iqbax tiqpawf-iq maqmr-aq arlawq. Anr jir maqanr laer mr jir maqur-aq. Iqnan nawr-eu ngar arlawq, iqbaxzaq pyeuf-eu mirnae Yeqsur Kali hageuf dzeur nar nawr ngar iqbaxzaq maqpar ngeur mae. Aerkhawf ni naef saqdaq lawr, nawr-aq maqsawr-a nawr maqmuiq-a laer nuinoeq heugar lawr, lavsuf saflar mirnae haeq heugar nga. Aqdui ha yawkhav khav yaqyanr arlawq. Teumirnae Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf, yawshawr saflar-anr cawba naeqlaf de laer nan nae aqdui ha yawshawr saflar ghoe-awr nae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae sar ma laer aqdui ha nan nae Miqyaer nae cawqcawq-aer cawqcawq lafkhoer yamr yashar yangaeq yatur nya, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, Miqyaer maqghoe yawshawr saflar lafjeuq maqshar nar, ghawqmya pov murjur jur gar gaq-anr nya nya arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf ghaq bimawf mir-a arlawq. Nymrcif-eu gar hawpyawq hawr hawkhaeq par gar nae arsaq saq-eu dawq Heqbyaer deuvma 4 deuv 15 arlawq, gar aertaq-euq lof-aer pirma yawhuiq ghaq arlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali dawqtawvluf ghaqler jir mirnae, iqnan nawq ngaq daefzir nawr maqghaqler gar jan garkawv aqgeu jeq la? Nawr nuima maqtaq, nuima povpov lar ghaelar jeq jeq aqjeq la? Nuima maqtaq coer ni ghaelar aqjeq la laer khoermq tser mr-awr nae siqduq nar, Yeqsur ngaq-anr cawba naeqlaf, yawshawr saflar ngaq-anr cawba naeqlaf de laer shar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Kali cawba naeqlaf-awr yawshawr saflar khawf cawba naeqlaf hawpir naeqlaf mae. Yawqha nuima yawqha maqghaqler-eu, ngaq nuima ngaq maqghaqler nya, yawshawr saflar nawr ngaq-anr nyiq tuv naeq-a cawba naeqlaf laer shar ngae tiqjawr, zanqler paq-aer gar mr naeqlaf gar yamawr mae lawq. Iqnan ngaq daefzir khawf dzeur laf ngae navmaqtser ghawqmya jeq Miqyaer nae ngaq-anr lavpar naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Khoernav maqtser maeqhu baw khawf ni Miqyaer nae bimaeq bicov-awr yawshawr saflar nae bisheuq-aer yawshawr saflar nae sheuqghae nae yanoeq pov yanoeq par jeq khawf ni ghawqmya jeq jav siq arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-aq aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer ghaq yur-awr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae yawshawr saflar-eu baq-awr ghoe-awr aqdui ha maeqhu paw laejae dav kar-eu, nuijan anr lafkhoer kuirtof ciqdov-aer ciqghae kar-eu laer aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar-eu gar saq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Aqkar jawr nar, aqnyir saqlaq daqyiqlar-awr aqnyir saqlaq ma deuq nae yamawr joer mae arlawq. Nymrcif nar, ngaq naeq-aer yamawr joer nga lawq arlawq. Aerkhawf ni nyiq sawq cif nar yaerdawq nar-awr sardawq ghoe aryamq arlawq. Shifmawr gui-anr nae arlawq, ghoeqmawr keuvni arlawq, maqma lor nae shir ghaq biflar mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf ni nyiq sawq cif uqcif paw arlawq parmawr joer kar-eu laer yawqha navluf khawf ni kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma de. Nar jawrnan jawrshuf nan ngae mir nar, saqlaq arsanq-eu aryamq arlawq yaerdawq kawq tif aryamq pyeuf mae. Aqyawf naeq-aer saqlaq arsanq naeq-aer yamawr joer nga lawq arlawq. Nar Miqyaer ghoer mr-eu yaqguq khawf ni jawrnan jawr oeq mir ngae mir arlawq shifmawr gui-anr nae Miqyaer ghoer mr yaqguq khawf ni jav mae arlawq. Khoerngae mir khawf ni tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Jawrnan gharnan khawf ni tiqkawv nae car jaceuq-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq-eu ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq ghawqmya pov arlawq, Wi-Fi caf keuka heu garjaq garkawv javlar mirnae tersar khawf byov-ir tersar khawf gaqlar laer khawf jav mya arlawq. Dzeurlaf-eu jawrnan ngae nan khawf ni tersar-eu gaq-ir gaqkaq-ir dovlar laer ghae mirnae khawf iqbax sharpyaeq ma. Aqyuif aqnyir deuq ngaq ha jir arlawq, aqjox janrpaq nga laer pov nmq ma arlawq. Ghawqmya pov caf keuka tov ghae lar ngae tiqjawr aqjox janrpaq nga laer narhaq luf aqyuif aqnyir deuq gharduq khawf ni saq mae laer khawf siqnya ma arlawq. Aerkhawf ni ghovshaw naeqlaf-awr nae cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma laer naeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif ngar comment tiqpov gui-a de. Guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif ardanqbae-anr nae gar arsaq saq-aer ghae geu ngaq nae jawr nae haw naeqlaf-euq aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Uqduq tanqma de. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanqma de arlawq. Uqduq tanqma de. Aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Cantae cantae haw naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqsaef mya arlawq. Teumirnae ngar nymrcif aryamq arlawq, arsaq maqsaq-ir siq khoer guiqlanq yawnymr laer sar nae saq ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma nymrcif arlawq. Aqda-or, hawpyawq hawkhaeq-anr nae tafler-awr nae, yapar garkawv-awr nae ngaqma tiqkawv lof ya jawrgeuf guiqlanq ma. Myav pov yawqha hawkhaeq tsaq mae laer khawf, noeq-awr nae ngaeq-eu mr-eu shar-eu jeq khawf jav mya dan. Aerkhawf ni, yawqha hawkhaeq taef mr-eu aqcawq hawkhaeq khawf, hawmawr nyani, aqcawq hawkhaeq nae hawjawr nya larni hawr nae, aqcawq hawkhaeq nae hawngae tiqjawr khawf ni, heunav maqtser, Miqyaer-or, yawqha hawkhaeq taef mr aqcawq hawkhaeq nae haw-awr nae tiqkawv lof-aer gaqtsaq-awr nae nuikhanr maqbi pyeuf-ir ni, mr dav shar dav lef nyani nawr jawr nae saeq naeq-a mae khawf guiqlanq ma. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha ma nuima lafkhoer yanoeq pov yanoeq par jeq yanav par jeq khawf myav jav siq. Yawshawr saflar nawq-anr lavcoeq sar ma cawba naeqlaf laer shar jeq pyeuf ma. Nawr Sanqpaq Yeqsur nawr yawqjeq navluf ghaqler jir-euq mirnae, iqnan bawrmaf daefzir khawf ni guirdeuv yadov nae aqkeuv jir ja maqkaq, Yeqsur Kali-anr ghoe nar yawqjeq navluf ghaqler jir mae laer jan ma. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur Kali baqdanae ghaqler jeq pyeuf ma. Teumirnae nymrcif heu nae aqyuif nyir yawqha navluf maqaer, yawqjir ja, aqgeu jir ja guirdeuv deuv luf nar khawf ni, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaqler jir mae laer dawq bif ma arlawq. Yawshawr saflar khawf ni cawba naeq-awr, yawshawr saflar baq-anr ghoe-awr nae maeqhu paw yadeuv lar jeq, maeqhu paw yapuq yamawr lar jeq, kanqcoer orcoer ni maqaer, heugar nae maeqhu paw garjaq aqjox jav lar khawf ni, dovlar nae ghaqler-eu jeur-eu, ghaqler nuima nawr miqnaeq mirnae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Nymrcif aryamq-eu danqbae ghanrcae arsaq khaeq khaeq ni nawr jawr nae saeq naeqlaf mae khawf guiqlanq ma Miqyaer-or de. Yawqjeq navluf gharduq dawqtawvluf guiqlanq huiqma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymrcif-awr nae laf aqyuif nyir yawqha navluf-ur guiqlanq huiqma de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif-eu gharduq arsaq saq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Mq-euq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq-euq khoertav nawq-euq nuikhanr shir-eu jeq byan-eu lof-aer, mirtsaq khoertav khawf bi byan le lawr. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dor-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Iqnan mawr-eu dzaq-awr dor-eu jeq, iqnan ngamaf-anr bifnaeq lar. Aqcawq ngamaf-anr mrbanq laf banq laf-eu, iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer, ngamaf-euq iqbax-anr khawf nawr pyaeqnaeq lar. Iqbax murjur jur-eu maeqnan, ngamaf-anr taqbi ir lar. Yawdoer jeq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur ir lar. maqbyav yarzir nmr-eu mae. Uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawq-eu mae. Dawqtawvluf, mqmaq maqbyav yarzir nawq